jewer. Mana ibu? Pak ame belalang kupu-kupu dibekuk biar awe pagi-pagi minum susu. Ini pelut gemoy ini, pelut gemoy. Ini cicak di dinding, diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Kasih makan kucing, Meng. Meng, Boy. Meng, Meng. Tuh, iya. Meng, Mam ya. Iya. Jangan ditendang, nggak boleh ditendang.